Untuk masuk ke menu setting, tekan pagar, masukin passwordnya, pagar, Pak, bisa sebentar ya? tekan 1, tekan 1 buat namain user atau nambahin kartu atau nambahin sidik jari, tekan 2. Nah, tinggal masukin sidik jarinya, tekan 3 kali seperti daftar fingerprint. Setelah selesai, kita tekan bintang. Nah, sampai hilang. Gitu aja untuk ngereset ke pengaturan awal, ada di sini. Itu aja ya.